high-level meeting happening ke Jilla Meghalaya but Assam, kalalong mentagasngi hakoi Nadhara State Guest House Hakhana Para Guwahati, jingïakren halor ke jinglong jingman hakathan Jorabat, khamtam ke jingsha khang ki kali Meghalaya bandrong sha Assam, badru ke jingkhang mar kaliang kinongnya kali na Meghalaya ya ki kali Assam ki bakiu sha Meghalaya. Hakatay ke jingalang lalit ban shimbenta do ba sniaw bhalang thar simbut menteri rangba ke Jilla na Meghalaya katbana ke Jilla Assam la mikmat do atul bora menteri ke Sorkar Assam ha ke jingdan lang ke chief secretary jang baro arjala bat kiwe ki sahab Sorkar lakmi lentiru ba ke ne ke jingalang kan long ka basaiso ben weng no ye ke Jingeh khamtam ha ka bayade bat ke jingïakren ha khaput ka Meghalaya bat Assam bat ke jingkhang kali ka balabu Jingeh shikat day yaki pat ba badlet bawan. Sir, I am Akashi, Commission Secretary. I welcome Honorable Deputy Chief Minister Dr.